Saib na, tsis qab ntawd tej lub lub zoo nkauj tshaj na. Cov no nyob peb teb chaws Nyab Laj no ces puab mus ib kis 120 na. Xyov tim nyob rau me tshua tshua lub teb chaws tim me muag li cas hab yog nab, no mas lub caij no ces muab qaij ntsaum tag ntxuv na, es kuv mus muab ib taab xu ces tau npaum no tau 1 kis lus lawm. Saib, zoo nkauj tshaj na. Ntsia na, cov no mas cov zoo nkauj tshaj li no na. Ntsia na, kuv yuav muaj yaaj kom cov plhawm uas tau nraum na, mus taag na, mam li ua coj cov qaib no coj mus muag rau pem tab laj. Saib na, zoo nkauj kawg na. Ua tau mas zoo nkauj heev na. Ub, no lub paj ntxwb. Peb teb chaws no kuj kuj xwb. Saib na, teb chaws zoo nkauj hlo xwb na. Tab tom txhua lub maiv no, txhua lub maiv no, coj los ntxuam. Ntxuam mas ntxuam mas huv zoo na. Mas coj mus puab li khaws nqes os. Li no xwb, li no xwb, tsoog na.